Fai mai ai whanunga le leo le nei tai au fau. I le alofa ma le anga le leo le atua. Ai o maia, se o tātou tāpua i le atua. O te whawhetai i le ali asa umalava, e le au noa na vi inga i lo ngutu. O le tatalo mo le anganga pa ia, se o tātou wifo ma tatalo i le atua. Le atua sili e selo ma tau tama e whawavau. Le atua le tama le alo ma le anganga pa ia. O mātou wala whaile nei tai au fau, whafo i le vi inga o le whawhetai o le whamanu ma le whaane tanga i la wafio. Pangali le atua ai. Ngona lava yo mātou loto lo mātou au ngatata. Lo mātou musua. Yala leo lo mātou o atu i la wafio. Se ya fio mai ala ilo wanganga pa ia. Ala ilo wanganga mafuta se ya mafuta ina o mātou tangata tapua. Ina ia mwhaio na mātou whaiale nei sauninga. Ile ava male mi ngao e tatawai. Whaiu ina mea umma ile whaasilisili ina o lo lava vi inga. Nei se iao ile whavavau lava. Amen. Ole whaitau ina o le tuspa ia. Tusi firfilia mo i tātou le nei tai au. Mo mai lea le whiangai ngofou. Tala lei na whamauina i oane alo na mtau pasifunu male wha. A mata le whaitau male whai pasifunu male lima. Se ia whangata le whai pasifunu male fitu. Ioane alo na mtau pasifunu male wha. Whaitau male whai pasifunu male lima. Se ia whangata le whai pasifunu male fitu. Whafonga o te whaitauina. O awhionga pa ia, alo tātou atua. A whaitou te alolofa mai a te au. Ia o tau tausi mai au polo inga. O te whai atu foi i le tama. O na whawai mai ai lea ia te o tou o le tasi veso o soan. Ina ia tu mau pea ia te o tou e whapavau. O ia o le anganga o le upumoni. E le mawhaia le lalo langi o Natalia o ia. A ua lewa aia o ia. Ua le iloa fo o ia. A o tou. Ua o tou iloa o ia. A e tu mau pea ia te o tou. Iai fo ia te o tou. Ito tonu ia te o tou. Whamanuia mai le atua. I le whaitauina o ana awhionga pa ia. Tu mau atu pea te ia no na lava vi inga. Nei se iau o le whavavau lava. Amen. O le launga le suafa mamalu o le atua le tama, le alo, ma le angang pa ia. Amen. Tala lein whamawina Ioane alo nam tau pa sifuru ma le wha. O whirifilia le whai pa sifuru ma le lima e whai mamatua wha fonga o te toi whai tawina. A whai tau te alo lofa mai a te au. I o tau tausi mai i au polo inga. O le manatu au tu e au ai maa whauwhaunga le nei tai au. E whaapea. Fe tausi ai i le alofa. Fe tausi ai i le alofa. A whaafai ngofie le manatu au tu le nei tai au. E whai ona whaapea. Alofa mai, alofa iai. A ngalele i atu. Manatua mai. O le vā e tausi. E mafua ia na whapea upo le atunu. O le vā tapuia po le vā e sa. O le vā whea aloa i e alo mai whaasanga atu. O anga tausili e whaatino i le whaalo ma le awa whaatawhata. E lautua i le anga nuu ma le anga whaakerisianu. O ngafa e tausi. O tiute tau ave e whaatino i taimi uma maaso uma. Ma le ola a toa o le tangata. O le ale na tiute.
Wanga nafa tau ave. Ole alofa. Ole alofa. Leo watu lata le tau afiafi. Wafaita uaso le maafutanga Yesu malona uso. Le ato e foi lo na tama. Le maafutanga ua pe le mama e. Ua feululu tai le alofa. Ai le aise e fai loto. Ule lava le atua. Wa ole fina ngalo le atua. Fai mai ole tia ele se ua ole tau e velo ile maani noa. E fai le matua toli le motu. Ai ui ilea. Ele avelea maala na tu fa po e vanga ile maafutanga. Pe mili fa upo le alofa. Sila fia le Yesu le ola masalo salo ma le solo mulingo fie ono na uso. Le ala leo lo na toi fa malosi. Toi fa loto tele ile auso tautu anale ngalwenga. Ole anga Yesu yo na pua nga malona maliu. Tu ua I fo ina le auso o maua tupu wa ela ngona o le alofa. Ona o le amisia le alifa olo. Ai le o le alofa le na o lo fina ngalo ya Yesu. Na ia feta lai, a fai tau te alo lofa mai a tea. Ia o tau tausi au polo a inga. Tausi au polo a inga. O le alofa moni le na. O le tausi. Ia faatino. Ia ola I lona fina ngalo I taimi uma, maaso uma o le soifua ma le olo. Ele tau na o le taimi sa la tau mafuta ai mai Yesu. O le ngalu venga le atu ua ia tama. Ao le tele o faa so nga ma le faa sanga tau mai o le malo Roma. I le au kerisianu. Fai ngō fia I lava na solo muri le isi tangata. Ao le faa malosi e Yesu. Oa lava sa uwanga o le afia ngaima I la tou. Ia tausi ia na upu. Ia tausi ia na polo a inga. Aua lava ne ngalo le maafutanga. Le taimi o la tou mafuta I le a mio faa Yesu e tatau na ola ai. O le loto mawalalo. O le ola faa ngalo. O le ono sai mea tinga. O le fea alofani ma le usita. O le ato angale na o le alofa. Me o le alofa e maua I lalo. E ino sia e tangata e tinga ina mama o si o sia. A le wingan na o le ola fe tau sia. A la tau tausi lo na fina ngalo. E tausi fo I la tau e le atua. Ilva engale ne yo le tusi o lo fa alia ile tua o Yesu. O lea e fono Yesu malona au so o mafa ma losi iai. Tau tua nale ngalwenga. A le taimi foi letas. O lo fono Yesu. Malona ta mao ile langi mafa atonga iai. Se tau tua nale au so. O le fono tanga atua. O le atua le tama, o le atua le alo, ma le atua le nganga pa ia. Lea ua maali lie e faa vae le fea alofani ma le alofa. Sa au tasi ai. So e fo I Yesu le tama. Ai o le a wina mailo lona nganga pa ia. E faa ua wina le ngalu. E fe so ani e tu mau e faa vavau. E tau singa lea le atua lea lava o lo faa tino. E o mai lava I le taimi nei. O lona alofa na te le toi tu lafua ina ai le tangata. E ala I lona nganga mafuta. I taimi uma maaso uma o le ola. Samo ai. Wa mai lau tau singa o le atua. Le a so tātou tali atu I lona alofa. Le a so manatu I lana tau singa. Tofu I tātou ma le moli mau. O le tangata ma le sili ese o le atua sa fa ali iai. Ua e pale I manuia ono o le atua sa fa manuia. Ua e toi tu mai le tu ngā mau ono o le atua sa tausi mai. Ua e toi ola ono o le atua sa fa ola. Toi fa manatu le tala le lei. O tu mau le va sa ma le va tapu po ua amata o na soli ma so sofa ilal. Ai alo taimi. O e tausi taimi uma po lo o e ngalue fa vai taimi mo le atua. Ele o le tele o le tamau a inga ma le tele o tupe tausi ai le atua.
A o lo wola o foina o le mea sili le nao na tau. Peo na wha maalosi e Yesu ilo na auso. Ia tausi ilo na fina ngalo. Le fina ngalo Yesu, le a mio wha Yesu, le loto mawalalo. Le anga malu, le anga le lei. Ono sai mea tinga. Whaatino na mea uma ono lo walofa i le atua. Le alofa e whaatino iso se mea iso se vala awina. Ele tau na o le whalesa, po o le aso sa. A o aso uma o lo wola. I to tono a inga. O to tono nu uma a fioanga. O mafutanga ma whala po tonga o kampani ma pisidis. Se ia o lava i whai ngā upu whai o malo. Ia tātou whe tausi ai le alofa. Tausi le uso vai vai. Whaasoa i le uso ua pua ngā tia. O lau tausinga le nā. O le atua lava o lo e whai ai. O wā li liu le vai o sina le lai tu. O la fo e tausi i tātou e le atua e alailo nā mana. E alailo nā nganga pa ia o lo ngalue ino tātou loto. I lona fina ngalo mo i tātou. Le fio mai o Yesu ke riso le lalo langi. A fio mai lava se ia wha mauti noa i le tangata le talitonu. I le tau singa le mawaya le atua mo i tātou. O lona alofa ua liu tino tangata. Mamili tino wha atasi ma le anga sala. Sa ino sia ma amu sia. Na o lava i le maliu ma tangai le sa tau. Ai sa tari lava mea uma i le loto mawalano. Na tanu mia i le tunga mau, ma toe tu manu malo mai i le oti. O le ala i lona malo e whawawau. Bea whai tātou te alo lofa, ma tausi i ana polo a inga. Ia tu mau i le atua le vi inga e whawawau. Amen. A tātou vi i le atua le vi inga e fitus funu ma le tolu. Fitus funu ma le tolu le vi inga o le atua. Tātou te vi iai. Oh
tātou tālo sanga, tālo le whaafitai, whātou senga, mori o tātou mana o i lea tua. Si o tātou ifo matatalo i lea tua. Lo mātou tamai o le langi, pa ia lava lo suafa i whaavavau. O lo walofa, i mai le amatanga e o lava i le whaavavau. Lo walofa o mwhaina e whaatuina mai ai o mātou tangata i le nei tai au. A wasa mātou iai le pule le pongisa. Sa pule i o mātou tangata. Ai peita i o le pule siri ese, mo le pule alofa la ua fio. O e toi whaatuina ai mātou le nei tai au fo. O e toi whaafo ilo mātou wola. Mātou maua le mana vaola mai la ua fio. O le mā losi whaafo wina. Ea ai peona mātou vii ma whaafetai la ua fio. Mātou vi ia la ua fio lo wanga le lei. I lau tau singa ilo mātou wola. Whaafetai tele lo mātou watua. Mātou vi ia la ua fio le nei aso fou. O mātou au lia o se aso e whao popo i aso lo mātou wola. O aso e tele mea sa tutupu ai. E atu i tua i le tala whaaso lo pitu. I aso e fia nisi. O aso e whaano no ai nisi. A eu i lea o mea tutupu ilo mātou wola. Whai lava malu i tau. Nei o mātou vi ia pea la ua fio le pule au au. Mātou whaafitai tele lo mātou watua. Se o mātou watu nu o Samoa. Whaafitai o whai mo mātou tofi. Nei lau whanua o mātou nunofo ai. Mātou vi ia la ua fio. Mātou whaafitai lo tala le lei. O mātou whaasoa, mātou tufa, au mea lofa wha le anganga i o mātou tangata. Vi ia pea la ua fio e le au noa. Mātou vi ia la ua fio e le tele o lo tamau a inga whaasoa soa lo mātou wola. I mea ua mātou maua e awanga lima ilo mātou wola i aso taitas. Vi ia pea la ua fio e le au noa. O lo wanga le lei o mātou tangata. Ma whauwhaunga le lei wa e whaasoa soa mai a te i mātou. Whaatino eo mātou whiriwhiringa e te tau. Mātou vi ia la ua fiu. Mātou whaafitai tere lo mātou watua. Lo amana ia ina lo mātou whaatau waa. O mātou mauai ngā luenga. O tofi o vala auina ese lo mātou wola. Whaafitai tere lo mātou watua. Mātou vi ia pea la ua fiu. O noro siri ese whaasafua i o mātou tangata tai toatas. Tofu le tangata, ma le siri ese o lau o fio o mwhaio na e whaari ai. Tau whai tofu foi o mātou loto whaafetai lau o fio. Mātou vi ia lau o fio, o noro tele o lou tamau a inga whaasosoa mai e ala i lou wafionga pa ia. O mātou whai tau, ma e whaasoa mai pelo wanga le leimo i mātou. Mātou whaafitai, ono lo wanganga mafuta. Lo wanganga pa ia e te whesosoani o mātou tangata i taimi whaingata. E mese lava i taimi e i tauina ai o mātou wola. Mātou vi ia pea la o fiu. Siri lava matatau le anga whaafitai. Ona Yesu ke riso lo mātou wali, i lo mātou whaola. Tongi ola ne e saunia e ala e le soifua ato Yesu ke riso i lunga le sātaru. O whailea masiri anga o le tangata wha atua matu mau i la o fiu e whaavavau. Tu mau i la o fiu, wha manu ma le wha ne tanga. Ne i se iau o le whaavavau lama. O mato atu lava i la o fiu. La o fiu e tot wai ma ngalo ai le sala le pangota. O mātou tō tuli o mātou tuli vai whale anganga i le nei tai au. Wha ngalo i mātou lo mātou watua. O mātou a mionga whale tangata o mātou vai vainga. Te le lava ino mātou pau u atu i le angasala matu ina naunga o le nei ona. Au ngalo la o fiu. Mātou a mio o mātou wha a mio wha maualunga le tangata. O le ola wha sausili. O la mātou whaangalo la wa fio ai puo mātou loto i tuina naungole nei laulangi. Wha maangalo i mātou ro mātou watua. Mātou au ngatai su e mwhai taua wa fio ngpa ia. O mātou wha uinga fo. Ma ua le tonu. Ma mau ai le siri ese o la wa fio e te tau na wha ali atu.
le tua e fa mangalo I mātou. A mangalo mātou tangata e fa tumulima o mātou faiva. O tiute wa e totofia I lau mātou wola. Ye alofa le tua e ma fa mangalo I mātou. Lo mātou vāno nofo I tonu o mātou ainga. Tonu le kalisia e mesio tonu le mātou atunu. Ia fa mangalo I mātou taito tasi lo mātou watua. Ve ia le maliwa Yesu Keriso I lungo le sa tauro. Ina ia mama ngalo ai I mātou. Awa o mai pelo wanganga. Ne ia o mātou I loa no salamo. O mātou tu mau I la wafio I le wha maon. Le tualo mātou tama. O la wafio lava I malia e o mātou manao I mea lelei uma. Le o mātou atu. Le neitai au. Se o mātou atu nuu. Ie alofangia. Alofangia sa moa. Iona tangata anu. Ie pelo wanga lei. Ie yailo file mu. Na ia tu maua I pelo mātou nunofo. Olo mātou wola fe alofani lo mātou watu. Whamanuia la wafio iona taita inga. Ita iolo mātou malo. Ia pule pea male alofa. Pule male a miotonu. Si o mātou watunu. Ma ia tu mau pelo mātou whaavai la wafio. Mātou tutalo mo ona lau whanua. I le sami ma le vau. Iai pelo wanga le lei. E tua iai o tangata. A wale mātou tau singa I le aso ma le aso. Mātou mana tua atunu e mamao. Tau ama whewai vai a inga. Telo whaarawe lave tutupu. O mala whale nātua. Iai pelo wanganga. Iai pelo file mu I o tangata. Ma ia whaasau ngā le mu ina pea I la tau. Mātou mana tua I la tau o whea ngai mamai. Whātou tolia I tono o a inga. Tu tono maota ngase e fia tono so mātou watunu. Iai pelo wanga le lei. O au wha maro lo. Ne ia awala tuai lo mana lo mātou watua. Mātou mana tua I la tau wa ufitia I le au pongisao na le malanga le maliu ma le oti. Ia wha maise ma wha mawhana whana lo wanganga lo mātou watua. Mātou tatalo, so mātou watunu ule ne yaso. I fuafuanga o le awhia ngai mautangata. Ia lima taita ina pea I la wafio. Whaatasi pea la wafio mautangata. I uai le manuia mea uma. Ia mātou tatalo lo mātou watua. Mātou te ofo ina atu ina ia whaia pe iai lo fina ngalo. Ai auono so mātou whaatawanau. Talo e la atu te sua whamamano Yesu Keriso lo mātou ali ia lo mātou whaola. A le manuia ma le file mua la ua fio le atua le tama. Le alofa sisiri esi o Yesu Keriso lo mātou ali ia lo mātou whaola. Ile ma le maafutanga whai pia ma la ua fio nganga pa iai. Tu mau mai leo mātou runga, malunga o lau whanau uma le neila lo langa. Nei se iau le whavavau lava. Amen.